Ayan, apat na lang guys. Apat na lang sila. Ayan, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Parang, hala. Go, Ma'am Michelle. Go, Ma'am Michelle. Todo hataw sa'yo. Ate Sel, Ma'am Joy. Kayo? Lower ang sayaw. Lower. Lower, Santino. Ayan. Ayan na. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. Nadali. Konti na lang. Konti na lang. Go, Ate Sel. Color yellow. Ay, ito. Wala ka. Okay, sige. Ngayon, una-una na kayo. Ayan na. May kulay. Sino ang luto at may kulay? Dalawa lang. Okay. Konti na lang. Ako yung kulay, yung tamang kulay. Yung tamang kulay. Tamang kulay na. Yung tamang kulay. Ready, sayaw. Tamang kulay. Tamang kulay na guys. Ang kailangan mananalo. Ang mananalo dito. Tamang kulay. Okay? Tamang kulay. Silence. Ah! Walang kulay. Panalo! Wala! Congratulations! Congrats! Regalo sa Ma'am Evelyn! Solid. Yay! Woo!